D acu d tamuɣli-nnek par rapport à la fermeture des églises ces derniers temps di tmurt n Leqbayel neɣ di tmurt n Lezzayer s umata? Nekkini d anaẓur, donc anaẓur iḥemmel tilelli. Ilaq tilelli ad tili. Yal yiwen ad ixdem ayen yebɣa deg uxxam-is, deg wakal-is, di tmurt-is, meḥsub mebla ma iḍur wayeḍ. Ass-agi nekk ɣef akken walaɣ, mačči d nekkini ur yi-jjinin ara wigad-agi. Deg wacu jjinin msakit, ad ruḥen, ad nnejmaɛen, ad ẓẓallen taẓallit-nni-nsen, ad mlilen, ad mbaddalen tiktiwin, ad cnun, icebbeḥ Rebbi, wigad-agi ur ḍurren ara. Donc, ayagi d-iḍran akkagi i imasiḥiyen neɣ i les chrétiens, ama di tmurt n Leqbayel, ama di Lezzayer irkelli, d lbaṭel ameqqran. Ssarameɣ ad xḍun, ad ṭṭixren i tigad-agi, axaṭer imdanen-agi d talwit i bɣan, d lehna i bɣan, d asirem i bɣan, bɣan akk ad ilin medden d nutni. Voilà. Donc, ur ilaq ara ayagi d-iḍran, mačči d ayen igerrzen. Voilà, axaṭer ad tawḍeḍ yiwen ar s axxam-is, ad t-id-tessufɣeḍ seg uxxam-is, là, c'est très grave. Voilà, donc, nekkini aql-i, je les soutiens, aql-i yid-sen. Voilà. Iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ ayen akken i sen-xedmen. Voilà. D lbaṭel ameqqran. Senninet tuzzut, tura criweɣ-tt-id, tura criweɣ-tt-id. Abrid n teẓrut, ḥrurdeɣ-d lḥiɣ-t-id, ḥrurdeɣ-d lḥiɣ.